Июниин 20-до, морин сарын 18, шара хулгана үдэр. Этигэл Хамба ламын сургаал. Этигэл Хамба лама Билгүүн шанада ехэ амгалан сэдьхэлэй уг язгуурта гэжэ айладалаа. Минии һанахада, Галшиев лама Билгүүн толи һайн мэдэһэн болоо, һанаан сэдьхэлээ ехэ амгалан болгожо, өөрын уг язгуураа засажа болохо. Билгүүн шанадын хязгаар хүрсэн бол хүнэй ухаанаар мэдэхэ үгы эрдэм боложо болоно.